ora nō te ʻaite i te mea hōmā fāriʻi mai te hei nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana piti i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau i tāpeʻahia mai nō teie pō. 30 tauatini rahiraʻa pereʻoʻo e pou mai ra i roto i te ʻoire nō Papeʻete i te mau mahana atoʻa, te auraʻa, e mea taupupū roa te tereraʻa pereʻoʻo, tē ʻōpua ra te faʻaterehau nō nā matahiti e pae haere mai ra, e faʻanaho i te tahi mau rāveʻa ʻāpī nō te faʻaʻōhie i te parau nō te tereraʻa pereʻoʻo. I Māhina ʻua ʻiritihia te hōʻē pū tātaʻiraʻa i te mau tauihaʻa huru rau, ʻia ʻāʻauhia mai te reira i te tāʻatiraʻa tīaʻi fenua, pū teie i haʻamauhia ʻa maha noa ʻāvaʻe i teie nei i roto i te fare haʻapiʻiraʻa a Matahiapo. ʻĀreʻa i Raʻiātea, ʻaita te ʻua i faʻataupupū noa aʻe te fārereiraʻa taureʻa Move, 1300 rahiraʻa feiā ʻāpī o tei ʻāmui i Uturoa, mau taureʻareʻa teie nō roto mai i te mau ʻoire e te mau tāʻatiraʻa nō te fenua nei. E nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou, 14 miria teie te tuhaʻa moni e tītauhia e faʻanaho nō te faʻanahoraʻa i te mau rāveʻa ʻāpī, e te reira nō te faʻaʻōhieraʻa iho ā i te parau nō te tereraʻa pereʻoʻo i ō tātou nei, haʻamau i te tahi mau purōmu taʻa ʻē, te reira nō te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa, te tahi mau purōmu taʻa ʻē nō te mau pereʻoʻo taʻataʻahi, faʻaʻore i te tahi mau faʻaʻohuraʻa purōmu, haʻamau i te mau mōrī, mau ʻōpuaraʻa teie e ferurihia mai e te faʻaterehau nō nā pae matahiti e haerehia atu ra e tātou, mai te haʻapāpūhia mai e Merete Ato. ʻIa ʻōhie te tereraʻa pereʻoʻo i niʻa i te purōmu nō Tahiti, te ʻōpuaraʻa ia teie a te faʻaterehau nō te paturaʻa rarahi. Nō teie ʻōpuaraʻa rahi, rau te mau māʻimiraʻa i tārenahia, 14 miria farāne i faʻataʻahia. Te parau nō te mau faʻaʻohuraʻa pereʻoʻo, tāna i hinaʻaro e tātara, nō te mea ʻua rahi roa te pereʻoʻo teie nei, ʻaita e tano faʻahou e faʻaʻohipa terā huru faʻanahoraʻa, hinaʻaro ʻōna e taui, e tuʻu te mau mōrī purapura, nehenehe ia te pereʻoʻo e tere maitaʻi. Mai terā iho ā, nō te mea te purōmu mea tahito teie nei, mea tano hoʻi ʻia faʻatano i te huru o te mau tereraʻa o te mahana. Taiʻohia 30,000 pereʻoʻo i te ʻoire nō Papeʻete i te mahana tātaʻitahi, ʻua rahi roa i manaʻo ai te faʻaterehau e tuʻu mai i te hōʻē rāveʻa. Tuʻu te hōʻē purōmu taʻa ʻē nō te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa, pereʻoʻo tereraʻa taʻata, mai Utumaoro tae atu, tae roa atu i ʻĀrue. E hōʻē teie te hōʻē ʻōpuaraʻa e faufaʻa roa nō tātou, nō te haʻamaitaʻi i te huru o te tereraʻa o te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, nō te faʻaʻanaʻanatae ia te taʻata, ʻia rave i terā huru faurao. I niʻa i te purōmu RDO parauhia ra e ʻua faʻataʻa hōʻē purōmu nō te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e nō te mau taʻata e faʻaʻohipa nei te covoiturage tā tātou e parau nei, e ʻere noa paʻi e hōʻē taʻata i roto i te pereʻoʻo, e faʻaʻī terā pereʻoʻo i te taʻata. Faʻaʻohipa te pereʻoʻo tātaʻahi, hōʻē o te mau rāveʻa i manaʻohia nō te ʻiriti i te fifi o te mau taupupūraʻa pereʻoʻo, e maitaʻi atoʻa hoʻi nō te tino. I mua ra i te ataata o teie faurao i niʻa i te purōmu, varavara te taʻata faʻaʻohipa nei i teie rāveʻa. Te pahī, te tahi atoʻa rāveʻa i ferurihia mai e te hau fenua. Te fā, 1000 farāne te tere, mai Faratea tae atu i Papeʻete. Mai te peu e haere tātou i reira, e tano atoʻa e hiʻo te hōʻē tauturu a te hau fenua. Nō reira tā mātou e rave terā mau māʻimiraʻa, nō te hōʻē maraʻa nei, te peu o te raveraʻa, faʻaraveraʻa faufaʻa, te huru ʻōpuaraʻa. Mai te peu e tū noa i te moni mai terā, e te maraʻa i te hopeʻa, ʻaita e tano. Pae matahiti i faʻataʻahia e te hau fenua nō te faʻahohonu te mau māʻimiraʻa, ʻia pāpū te parau o te utaraʻa taʻata nō ananahi. E nō ʻoutou e hinaʻaro ra e hoʻo mai te tahi pereʻoʻo ʻāpī ʻeiaha ʻia moʻehia ananahi, e ʻiritihia te faʻaʻiteʻiteraʻa pereʻoʻo i niʻa i te mahora nō Māmaʻo tae atu ā Tāpati, hauriʻi i te 100 huru hōhoʻa pereʻoʻo tā ʻoutou e nehenehe haere atu e mātaʻitaʻi e hoʻo roa mai, mai te mau pereʻoʻo fāito 4x4 haere roa i niʻa i te mau pereʻoʻo e tere i te uira, e ʻāmui roa mai nā fare moni e toru nō te faʻaʻōhie i tā ʻoutou mau ʻaitārauraʻa, e fānaʻo atoʻa ʻoutou i te mau pereʻoʻo faʻanehenehe, nō te mau matahiti e 60 ra, nō reira ʻeiaha e haʻamārirau, tāpapa atu ananahi i te mahora nō Māmaʻo. Taui roa tā tātou tumu parau, ʻua topa te hau o te mau rave ʻohipa nō te pū ADT, ʻua ʻiriti faʻahouhia te piʻiraʻa mātete nō te tiʻaʻauraʻa i te tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, inaha i muri aʻe i te mau taupupūraʻa o tei ʻitehia i te matahiti 2019 ra, e te haʻafaufaʻa-ʻore-raʻahia te tiʻaʻauraʻa e te taiete Aegis, ʻua ʻiriti faʻahouhia te parau nō te piʻiraʻa mātete i teie mahana nei, mai te haʻapāpūhia mai e Rarahu Mahaʻa. ʻUa haʻamata te mau tītiʻaraʻa nō te māʻiti i te fatu ʻāpī o teie tahua tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, e noa atu ā e ʻiritiraʻa noa teie, tē ʻitehia ra te tahi aho ʻāpī nō te faʻatere i teie vāhi, vāhi ʻo tē haʻapāpū-roa-hia i tōna arataʻiraʻa i te matahiti 2027. ʻUa ʻōpua mātou e rave i te tahi mau faʻaʻāpīraʻa nō te haʻamaitaʻi ānei i te vāhi tīaʻiraʻa taʻata e reva ra i roto i te mau motu. E faʻaʻano atoʻa i te purōmu e tau ai te mau manureva. E rahi atoʻa mai te mau tere, te reira vāhi ʻaita iho ā e tauiraʻa. Te mea rā e tano e haʻapāpū i te matahiti 2027, e fatu ʻāpī iho ā ïa. Parau ʻāpī fāriʻi-maitaʻi-hia e te mau rave ʻohipa, inaha i muri i te mau faʻaearaʻa ʻohipa tei tupu i teie ʻāvaʻe maʻere aʻe nei, ʻua faʻahiti atoʻa te mau rave ʻohipa te tahitoraʻa o te mau piha ʻohipa, ʻaore rā te mau purōmu e tau mai ai te mau manureva. Aujourd'hui, cette piste présente un vrai danger et un vrai risque. Ici, à Tahiti Faʻaʻā, et certains dans les îles aussi que nous gérons aujourd'hui. C'est vrai que depuis 2017, Parau mau mai te matahiti 2017, ʻua tupu iho ā teie ʻōpuaraʻa nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te mau horopātete, nō te mau taiete manureva, e nō te mau rave ʻohipa atoʻa. ʻUa hinaʻaro mātou e haʻamaitaʻi i teie mau vāhi, i te mea ʻua ʻitehia ʻua tahito roa, mea maitaʻi roa ïa teie piʻiraʻa mātete, nā te reira atoʻa e haʻamaitaʻi i teie vāhi i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Pārahiraʻa atoʻa tō te hau nui i roto i te tōmite hiʻopoʻa, e faʻatura atoʻa ʻoia i te mau aniraʻa, e te mau tīaʻiraʻa a te hau fenua, tīaʻi noa atu ai e tuhaʻa ānei tō te fenua i roto i te arataʻiraʻa ʻāpī, faitohia i niʻa i te faito moni piri i te 1,050,000 000 toata farāni. E te tiripuna nō Papeʻete ʻua faʻanuʻu faʻahouhia te haʻavāraʻa a Damas Teuira, ʻoia hoʻi te tāvana nō Mahina, i te 27 nō mē, 2025, hou ʻa tupu ai te māʻitiraʻa tāvana ʻoire. Haʻamanaʻo na tātou ʻua horohia ʻo Damas e te tāvana tahito, Patrice Jammet, nō te tāviriraʻa i te moni a te hau, nā roto ïa i te ʻaufauraʻa i te tere o te tāʻatiraʻa Aratea i te fenua Aotearoa, i te matahiti 2019 ra, i roto iho ā ra i te tuhaʻa nō Gisborne, inaha e ʻoire teie ʻo tē natihia i te ʻoire nō Mahina. Faʻaea noa tātou i Mahina, inanahi nei, hōʻē tino pohe nō te tahi taureʻareʻa 15 matahiti, ʻo tē ʻitehia mai i raro mai i te paepae mato, teie vāhi parauhia Tapahi, nā te tahi mau taʻata ori haere, nā teie vāhi i faʻaara i te faʻehau tūpohe i auahi i te mau mūtoʻi farāni. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa. Hora 3 e taʻa inanahi nei teie vāhi parauhia Tapahi, hōʻē pupu taʻata ʻo tē tāpeʻa i teie vāhi nō te mātaʻitaʻi. E nā te hauʻa ʻino i faʻaara ia rātou, e tino pohe tō raro mai teie paepae mato. ʻUa faʻaarahia te mau faʻehau tūpohe auahi, te mau mūtoʻi farāni, tae noa atu i te mau mūtoʻi piʻi mato. Inaha, tei te hōʻē ātearaʻa hau i te 20 mētera i raro te vairaʻa teie tino pohe. ʻUa faʻaʻohipahia te taura ʻia nehenehe te mau mūtoʻi e pou i raro, nō te haere e tiʻi i te tino, ʻāpeʻehia e te taote hiʻopoʻa. Inaha, eʻita e nehenehe nā raro mai te haere e tiʻi i teie tino pohe. E ʻia au te mau parau ʻāpī mātāmua, e riro rā e taureʻareʻa teie ʻo tei moʻe na ʻa tau mahana i teie nei. E nā te piriaro i haʻapāpū i nā metua, e tā rāua tamaiti teie 15 matahiti, ʻo tā rāua atoʻa i faʻaara i te ʻāua mūtoʻi ʻa tau mahana i teie nei, e ʻua moʻe tā rāua tamaiti. ʻUa tāpapa atoʻa mai te tāvana nō te faʻaitoito i te ʻutuāfare fētiʻi, tei roto teie ʻohipa i te rima o te mau mūtoʻi e te taote nō te hiʻopoʻaraʻa, e nō te haʻapāpū atoʻa, e aha mau na te tumu nō teie ʻati. Nō reira tō pū fētiʻi e te ʻutuāfare ʻati, ʻa fāriʻi mai e tō mātou manaʻo tāmāhana e te tautururaʻa ia ʻoutou i roto i teie ʻati. Faʻaea noa tātou i roto i te ʻoire nō Mahina, haere rā tātou i te fare haʻapiʻiraʻa a Matahiapo, inaha, ʻa maha ʻāvaʻe i teie nei, te haʻamauraʻahia te hōʻē pū nō te tātaʻiraʻa i te mau tauihaʻa huru rau, tē ʻāʻauhia mai teie pū e te tāʻatiraʻa Tīaʻi Fenua, ʻo Tāmata Ihoraʻi i haere roa atu e tāviri mai nō tātou. E maha rātou e fānaʻo nei i te hōʻē faʻaauraʻa ʻohipa tau poto. Hōʻē pāpaʻi parau, toru nō te tātaʻi i te mau tauihaʻa tei ʻino, ʻaita e hinaʻaro faʻahouhia e te taʻata, hōpoihia e te feiā ʻohipa heu a te ʻoire i ʻō nei. E nō teie hepetoma, te tāmuta tauihaʻa rāʻau ïa. Tāvate e hāmani nei te mau paʻepaʻe tanuraʻa i te māʻa. E tunu māʻa tāna ʻohipa i te mātāmua. E tē tītau nei te hōʻē tōroʻa ʻāpī. ʻIa maitaʻi roa mai te tahi ʻohipa, mea pāpū paʻi. Nā, mea ʻāpī roa nā nōʻu. E teie nei mea au roa iāʻu, nāʻu e rave tēnā mea. Nō te mea, mea marū, mea nehenehe atoʻa. Tē tāmāhia ra tō mātou fenua. Mai te ʻāvaʻe tiunu i tae mai i teie mahana, te mātini puaʻahu, te ʻāfata teata, te ʻāuri ʻahu, e te mātini tunu e tāmahanahana māʻa, tā teie pupu i tātaʻi. Mau mauhaʻa terā ʻo tē haʻaruʻehia i te pae purōmu, tā te ʻoire e ʻohi nei i te mau ʻāvaʻe atoʻa, i roto i te mau ʻoire nō Māhina, nō te mea i ʻō nei tā mātou pū te haʻamauraʻahia. Mau tauihaʻa nō te hōroʻaraʻa i te hōʻē oraraʻa, ora ʻāpī. Faʻahoʻiraʻa ia nō te haʻapiʻiraʻa i roto i te mau ʻāvaʻe fare haʻapiʻiraʻa nei nō Māhina nei, i tautururaʻa ia rātou, e nāhea e haʻapiʻi i te tamariʻi i te tanuraʻa i tā tātou māʻa. Fāriʻi ʻo Roger, Vatea, Moeava e Okeanui tā ʻoutou mau tauihaʻa hōroʻa, te Monirē, e te Mahana Toru. E mai te ʻoire nō Māhina pauroa tātou i teie nei i Raʻiātea, inaha nā Uturoa i fāriʻi mai te 6raʻa te matahiti, nō te fārereiraʻa te feiā ʻāpī piʻihia te taureʻa mauve, i teie matahiti 1300 rahiraʻa taureʻareʻa o tei tāpaʻohia, mau taureʻareʻa teie nō roto mai, 22 rahiraʻa ʻoire e te mau tāʻatiraʻa nō te fenua nei, ʻaita te ʻōroʻa ʻiritiraʻa i tupu inanahi nei, nō te vero ua iho ā ia, ʻaita rā te tereraʻa ʻohipa i taui, ʻua haʻamata te mau faʻanahonahoraʻa i teie hoa poʻipoʻi nei, ʻo tā Jessica Doucet i haere atu i tāviri mai nō tātou. Aquafun, taureʻareʻa māʻohi, taureʻa tūʻaro māʻohi, 180 mau piha faʻanahonahoraʻa tei faʻanahohia i te tahua Toʻa Hurinihi, nā reira i te tahua tuʻeraʻa pōpō e te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Uturoa. Faʻatupuhia i Raʻiātea, ʻua hinaʻaro te pū UPJ e faʻafānaʻo i te taʻatoʻaraʻa o te uʻi ʻāpī i teie mau tāmaumauraʻa. Mai tā ʻoe hoʻi i ʻite mai i ʻō nei, eʻita te tahi mau faʻanahoraʻa mai teie e tupu, mai te mea ē, ʻaita i faʻanahohia nā mua. Nō te faʻanahoraʻa i teie huru, parauhia, rahiraʻa taureʻareʻa i faʻanahohia mai, 1300 taureʻareʻa, mea tītauhia ē, ʻia tāʻati mai te tahi mau hoa nō te faʻanahoraʻa. Te mau haʻuti i niʻa i te miti, te mau tāmaumauraʻa i niʻa i te fenua, e ʻere te ʻohipa haʻuti nei, e faʻanahoraʻa rahi tō nā 1300 taureʻareʻa i ʻāmui mai. I ʻō nei, e faʻahaʻutihia te mau taureʻareʻa mai te haʻafaufaʻa ra te parau nō te tūtava, te autaeaʻeraʻa e te au hoa. Alors, tumu mātou ʻāmui mai, nō te faʻanahonahoraʻa tā mātou mau parau uʻi ʻāpī, e te faʻaʻite rātou e te mea nehenehe tō ʻōrero maitaʻi, e te faʻahaere mai ia rātou rāpae mai ʻo Tahiti. Fārerei, fārerei, ʻārearea, e fārerei faʻahou i te mau parau taureʻareʻa. ʻAita te ua i haʻafifi noa aʻe te tereraʻa ʻohipa, ʻa hiʻo noa mai te mata ʻataʻata. 187 rātou tei tae mai nā Popora, ʻo ʻoia te pupu rahi roa aʻe nō teie fārereiraʻa. ʻOhipa maitaʻi atoʻa nō te faʻaʻetaʻetaraʻa tino nā tā mātou hoʻi mau taureʻa. Nō reira, te nehenehe parau, ʻite hoʻi ʻoe nō rātou, tō rātou mata ʻoaʻoa. Te peho tīaʻihia i roto i te fārereiraʻa, te taureʻa Warrior, haʻuti teie i faʻanahohia i niʻa i te hōhoʻa o te faʻanahoraʻa Ninja Warrior, ʻa mahana pae te tuhaʻa hopeʻa e tupu ai. Terā mai ra ia te haere roa tātou i te taime i Tautira, 50 tiʻahapa rahiraʻa piahi nō roto mai, e maha fare haʻapiʻiraʻa tuarua o tei fāriʻihia mai te mahana pae tae mai i teie mahana, e te mau faʻehau nō te pū REMAP, faʻanahoraʻa teie nō te tautururaʻa i teie mau piahi i roto i tā rātou tau, i roto i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa, te auraʻa, nō te hōʻē roaraʻa e 9 ʻāvaʻe te maoro, e ora atu rātou mai te oraraʻa o te mau faʻehau. Esther Paro Cordet te mau haʻapāpūraʻa. Voilà, parfait. Allez. ʻAhu faʻehau, faʻaineineraʻa a te mau faʻehau, ʻaita teie mau taureʻareʻa i faʻaō ia rātou i roto i te nuʻu. E piahi rātou nō te tuarua o tei ani i te tauturu a te RSMA, nō te ʻāpeʻe ia rātou i roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa. Mea rahi e tamariʻi nei, e te tauturu parau metua tāne, metua vahine, ʻori nō nei so te parau. Teie nei tā mātou ʻohipa, mea faʻahoʻi paʻi ia parau tamariʻi, nei so droit chemin, hein. Ok, validé, c'est bon. 16, 18 matahiti tō teie mau taureʻa, e ʻere i te mea faʻahepo, nā rātou iho i tāpaʻo ia rātou i roto i te haʻapiʻiraʻa a te mau faʻehau. Nō te hoʻi i te fare haʻapiʻiraʻa, e tītau roa i tā rātou parau tūʻite baccalauréat. Te rahiraʻa o rātou, pinepine i te faʻatau i te haʻapiʻiraʻa. Cette année, j'ai vraiment envie de... I teie matahiti hinaʻaro vau e haere i mua, haʻapae i te faʻatau i te haʻapiʻiraʻa nō te mea ʻaita e faufaʻa. En fait, comme j'avais des problèmes familiaux aussi. ʻUa faʻaruru na vau i te fifi i roto i tōʻu ʻutuāfare, ʻaita vau i haere faʻahou nei i te haʻapiʻiraʻa. Vai noa vau i te pae purōmu e tōʻu mau hoa i tōʻu aroā. Teie pūhaparaʻa i Tautira, e tuhaʻa mātāmua noa i roto i te haʻapiʻiraʻa fānaʻohia e teie mau taureʻa. E ʻāpeʻe te RSMA i te faʻatereraʻa hau nō te haʻapiʻiraʻa ia rātou i te mau hopeʻa hepetoma atoʻa, e te mau fafaʻearaʻa haʻapiʻiraʻa i nā ʻāvaʻe e iva o te tau haʻapiʻiraʻa. Nous, on leur donne des clés, des principes de vie qui vont leur permettre d'ouvrir des portes. Hōroʻa mātou i te mau tāviri nō te oraraʻa, ʻia nehenehe aʻe rātou e ʻiriti i te mau ʻūputa, ʻia rave aʻe rātou i te mau ʻaveiʻa pāpū, nā roto i te hōʻēraʻa, te tūʻaro nō te faʻaʻohipa i roto i tā rātou mau fare haʻapiʻiraʻa. Faire et restituer en classe. Mea au nā teie mau taureʻa i te haʻapiʻiraʻa a te mau faʻehau. I nā matahiti e toru o teie faʻanahoraʻa volontaire Jeunes Cadets, 90 i niʻa i te hānere o te mau piahi, ʻo tei hoʻi i te fare haʻapiʻiraʻa, nō te tītau roa i tā rātou mau parau tūʻite. E mai Tautira reva roa tātou i te mea te fenua Tupuaʻi, inaha tei reira te mau tāvana nō tā rātou rururaʻa matahiti, hou aʻe rā ʻāravehia i te ʻōroʻa ʻiritiraʻa, ʻua haere te taʻatoʻaraʻa o te mau tāvana e mātaʻitaʻi i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Mataura, taime atoʻa teie nō te mau tāvana i te faʻataeraʻa i te aniraʻa i te peretiteni, ʻia tātaʻihia te fare tāmāʻaraʻa a te mau tamariʻi ʻo tei tahito roa i teie mahana. Mai te haʻapāpūhia mai Vaitiare Nauta. Haʻapiʻiraʻa tuarua nō Mataura i Tupuaʻi nei, i ʻō nei te fāriʻiraʻahia te tōmitera teitei, nā reira atoʻa te peretiteni o te hau fenua, nō te tuatāpapa i te mau fifi e fārereihia ra i teie fare haʻapiʻiraʻa i ʻō nei i Tupuaʻi nei. ʻUa rahi ia te fāriʻiraʻa tā mātou, nō te, nā hea parau, nehenehe parau nō te tāparuri ia rātou, te fare tūtūraʻa māʻa tā mātou tāua i teie nei, 60 matahiti i teie nei, ē? Nehenehe parau, ʻua pē, tātaʻi noa hia tātaʻi, ʻua pē hoʻi rā, ē? Taime tano terā nō te taui, nā mua roa haere muri mai. Tō tātou ïa tau, i Miriam mai ra terā fare tūtūraʻa māʻa tā tātou, ʻaita e tau. Tiri noa aʻe roa mai, hōʻē mea ʻāpī, hōʻē mea nō te haere ra te collège tā tātou Tupuaʻi nei, nō te mau uʻi i mua atu. Les plans, je sais pas les faire. Les projets à 200 millions, 400 millions, je sais pas les faire. Manaʻo mātāmua terā hoʻi ïa, te aniraʻa ïa i tauturu. ʻIa nehenehe te fare haʻapiʻiraʻa ʻia tāuʻa ïa paʻi. E uʻi ra ʻua vai noa ana te fare haʻapiʻiraʻa nō Mataura, inaha hoʻi, tē fāriʻi nei te fare haʻapiʻiraʻa mai te matahiti mai ia 64, mea paʻari roa teie fare haʻapiʻiraʻa. E nā tuatāpaparaʻa e 20 matahiti teie nei, tei niʻa paha te faito 200 mirioni terā ra tau, e te tau, nehenehe paha ʻia parau 40 mirioni, 400 mirioni, ā. E manaʻo anaʻe ʻua ineine te mau taʻata nō te hau fenua nei, te hau farāni nei, piti atoʻa ra ʻua ineine. Terā noa hoʻi mau ʻumeʻumeraʻa, ʻaita atoʻa e māramarama ra, ʻua ineine te parau plan, ʻua ineine te parau mea nā faʻaotiraʻa, terā noa hoʻi te fifi, tiʻa ia mea, tiʻa ia mea. Nehenehe terā rā mea, matahiti i muri nei, ʻua oti, ʻua haʻamata te mea, tātaʻiraʻa, ʻia hāmaniraʻa i te mea nā tūtūraʻa māʻa ʻāpī. Te vāhi pāpū i teie mau matahiti i mua nei, te ʻōpua nei tō te fare haʻapiʻiraʻa, e faʻatae atoʻa i te hōʻē ʻōpuaraʻa nō te paturaʻa i te hōʻē tāfare fāriʻiraʻa i te mau piahi nō te fenua nei, ʻia tae i te tau ua, e tae noa atu te mau ʻōroʻa rarahi. Māuruuru maitaʻi Vaitiare Nauta nō teie mau haʻapāpūraʻa, nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, te tuhaʻa nō te tataʻuraʻa taʻahiraʻa pereʻoʻo tātaʻahi Tour de Tahiti, piti tuhaʻa o tei faʻanahohia mai teie mahana, te tataʻuraʻa taʻahiraʻa 21, tauati, 21 kilometera te ātea, hōroʻahia te faʻarevaraʻa i Papeʻete, Tahiti atu Hitiʻa, tereni tāpaeraʻa, tei niʻa ïa i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Hitiʻa, ʻo Erwan Besnier te ʻaito, e te piti nō te tuhaʻa, nō teie taʻahiraʻa, mai Hitiʻa Taravao faʻahope atu ai e rima, nō te hōʻē ātearaʻa 63 kilometera te ātea, ʻo Ryan Lacheny tei haru mai i te tiʻaraʻa mātāmua, e teie ana atoʻa te piriaro reʻareʻa. Terā mau hope roa tā tātou veʻa nō te pō mahana piti i roto noa maʻa te miti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, mai te peu hoʻi te tāmāʻaraʻa o te terā hora, maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.